tsa nkawd lub neej xwb, ces dab tsi los yeej tsis paub. Tiam sis mas hais yog lub tsheb mas yeej ntshaw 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 ua npau suav toog, qiv txog twg los luag yeej tsis kam. Ces thiaj li yuav rau lawv peb tug no, tiam sis mas cov no los muaj lawm, vauv Xav Ntxooj los yeej muaj txaus, vauv Npiaj los lub neej kuv saib muaj txaus lawm, Vam Tub los yog yeej mus ua laj ua kam muaj txaus lawm no ces kuv thiaj hais txij li lawv peb tug ntawd xwb os. Tiam sis nej yog cov hlob lawm no ces tsis paub qhov twg los nej ua cov qhia, rau qhov nej yog cov txawj ne. Tsav tsheb los yeej txawj tsav lawm os, ua dab tsi los yus ua tau lawm, luag saib yus lub neej yeej tsis yuav peb cov laus yuav qhia qhia lawm. Peb txawm txom nyem yuav tsis tau rau nej los kom txhob tu siab. Vam Tub los kuv yeej tsis hais txog, vauv los kuv tsis hais, vauv Npiaj los kuv yeej tsis hais txog, rau qhov kuv muab ntsia cov neej no ces kuv txawm mus ua dab lawm los kuv yeej, kuv mus ua dab lawm los kuv yeej saib ntsoov. Tiam sis nej yog cov hlob lawm ces nej ho paub tsav tsheb loj tsheb me los paub tsav ces ho qhia cov lawv peb yawg no. Ces muab ntsia ces lub neej ces nej yeej muaj txaus ne. Lub neej nej yeej muaj txaus lawm os ces peb tug no yog peb tug niag ruam es tsheb loj tsheb me tsis tau tsav li na ces hais cais nej me ntsis lawm los nej cov tseg na, tsis qhia. Muaj puab lub neej, muaj puab lub hom phiaj khwv nyiaj khwv txaj na. Ob tug no yog ob tug kuv yug tom qab ces kev kawm tsis tau paub ne. Hab yus ho tsis tau xeem mus rau qhov kws kom paub hab no ces ob tug yeej tsis paub li. Ces tsis tau tsav los kom yus kav tsij, cov hlob ces los tsis qhia, ces kom txhob pub mus nce toj nqe hav los kom lub tsheb tsis txhob mus kawj os taj lais li ub li no. Ces lawv peb tug no, hais los cov no mas lawv thaub xav tias thaub hais kiag txij kws niam ua tib yam li kuv hais no na, thaub xav li ntawd no, yam li dab tsi, yam li tus npau lawv yeej yog nrog lawm thiab. Tau qhov kho los ces tag lawm. Kuv hais no, kuv hais no, kuv hais no, txiv mas txiv laus lawm. Tab sis txiv mas txiv hais no, kuv mam piav na. Txiv hais no, txiv hais tias, no cov txiv yug ces muaj koj yog tus hlob, ho cov tij laug yug ces muaj kuv yog tus hlob, ho muaj dab laug yog tus hlob. Tab sis mas peb cov no ces muab hais tiag ces peb lub neej, muab hais tias peb kuj yog hais tias peb tsis muaj los peb xws luag lawm. Tab sis mas muab hais tiag ces qhov no txiv nkag siab phiv na. Muab qhov no, muab hais tias qhov no mas kuv hais qhov tias txiv phiv os, txiv phiv mas phiv qhov no. Hais tus ib txiv ua cas koj ces hais tam sim no thiaj li yog cai hais. Qhov txiv phiv mas txiv phiv qhov no na. Thab mab nas mas txiv yuav tsum hais tus hlob los txog tus yau mas txhua tus thiaj tsis tu siab. Txiv los laus lawm tab sis txiv yuav tau ib lub tsheb no, ces tshuav Vam Tub yog dab Vam Tub yog tshuav no, kuv yog yawm yij, tshuav koj yawm yij, tshuav dab no, Zam Huas yog tshuav dab Ntxhuav, tshuav tus txiv hluas nyob pem Mus Tas, tshuav peb sawv daws tab sis txiv yuav rau peb sawv daws no mas qhov no koj tsis tu siab os. Qhov no kuv hais tseeb tseeb na, ces hais txog hais yog txiv hais ib los no ces koj tsis tu siab lawm. Tab sis txiv ho muab hais cais hais tias, txiv ho muab hais cais hais tias hnub no no ces tsis txhawj na, ces txiv ho yuav yuav rau tus lo lus peb yeej hais li ntawd thiab uas no Zam Huas thiab dab Ntxhuav lawv xwb. Yog no ces peb cov txiv ho tsis tham txog no ces koj thiaj tu siab. Hais li ntawd no lauj, txiv los txiv nkag siab no. Qhov no qhov txiv phiv, txiv phiv mas txiv phiv. Tab sis kuv hais koj txiv, qhov no muab hais tias koj muaj ib nyuag tham lus lawm ntau zog txiv. Tab sis koj laus koj tsis xav dab tsi. Yog kuv tseem nco tham tej ko muaj npaum muaj ntsis ces nej twb tsis tau ua lub niag thawv hauv los mas. Yuav mus nkag siab no. Tam sis mas hais no, yog hais li txhob hais, hnub hais lus pov tseg, tsis muaj txhob los los koob hmoov xyov txhob mus tseg. Tsis yog, tsis yog, kuv mam tham, kuv mam tham. Txiv lo lus mas txiv hais ntawd, cov no mas muab hais tiag tiag, hais lo lus cais na, qhov no kuv tham lo lus. Txiv yeej ib nyuag hlub cov yau zog, ces yam tej me nyuam, peb yog cov hlob ces cov no yog cov lawv pub mis ces lawv pub mis nkaus zog. Ces kuv sab lus tsum tham no na, raws li kuv xav na. Kuv tham koj na, nej hnov tias yus yog yau yug na, tseem yog tiag. Tham no na, kuv tham ob qho. Ib qho, ces hais txog niam hlob niam yau ces tog txiv hais li ntawd los peb nyias muaj nyias niam na, ces tus uas mus txam thiab xuav fus los tib tug niam li thaub tej muab lawv fus kiag muab peb tso ces kuv nyob ntawd los fus thiaj li yau, peb mam yug ua me nyuam niam yau na. Tab sis yog tias nej ob ces yog tias luaj tag nrho no ces zoo li dab laug thiab koj neb mas neb tsis tuaj ces ua cas los yaj, neb tsis hnov ces kuv twb nyob ntawd ces yog thawb nyuag nas kiag kuv ces zoo nkaus thawb tsis, thawb tsis nas them kuv thiab tsis xam muaj kuv thiab ces muaj kuv siab los es koj txhob quaj quaj thiab me. Yuav muaj li cas mam tham li ntawd ces koj twb ntua ntua yawm txiv ob peb los ces yuav li ntawd xwb. Tsis muaj kuv paj cawv no koj tsis tau hais peb lo lus rau yawm txiv li ntawd ne, kuv tim kuv paj cawv no koj tsis tau hais cov lus no. Ho paj cawv koj rab xaiv, rab xaiv, tias yog me nyuam yau tub, niam yau tub na. Npaj tias niam yau ntxhais, niam yau tub, niam loj tub thiab niam nrab tub ces tsis nav li os, tsis nav li os. Niam yau tub niam yau ntxhais ces nav. Thaub twb puas txij thaub cov koj tseem hais tsis lawm. Tsis tau li lauj. Lub hauv paus thaum niaj hnub kuv tham ib los lus npau suav. Thaum kuv yuav niam yau los nej sawv daws yeej mas tus twg los tus yeej mas tsis tuaj kuv zaj li mas. Ua li cas, thaub twb cais nej thaum ntawd los. Yog ces, ces tam sim no yog cov txiv, kuv xav ua txhob tham los koj, txiv, kuv xav ua txhob tham los koj. Tim thaum ub los thaub yog no thaub muab peb cais, tim thaum ub los los thaub peb cais ces tu siab tsis kav liam. Nej xav tsav los tuaj tsav mog. Tam sim nej puas tu siab lawm? Koj na, seb koj na, koj tu na. Tab sis wb tsis tu na, kuv hais no txiv, kuv hais rau koj, zoo siab, qhov kuv zoo siab mas kuv zoo siab qhov no. Thaum ub koj tau hais kuv tias vauv, no qhov kuv yuav niam yau no mas tsawg tsawg kwv tsawg tij, kuv xav kom peb muaj kwv tij coob. Tab sis qhov koj niag vauv no tu siab, tu siab qhov no, tu siab qhov tias koj yuav lub tsheb koj tias hnub no wb laus lawm, wb ob tug niam txiv wb laus es yuav rau nej sawv daws no. Yog koj hais ib lo no ces zoo siab thiab ntag, tab sis koj tsis hais li no ces koj hais tias yuav rau lawv peb tug no ces ntiag tug tu siab no. Ua rau koj tsis ntshai, cov no lam tu siab xwb, nws siab loj loj tiag na, nws siab loj loj, tu siab loj tshaj plaws, tshuav ntsws thiab. Tsis ntshai. Koj txiv koj txhob poob siab. Ho ob tug no ces hlub koj tshaj plaws. Tab sis mas muab hais tiag koj txhaum me ntsis os. Yog muab hais lo lus tias yog tej niam tej txiv mas, yog neb yog niam, yog nkawd yog niam yog txiv mas koj laib thov txim nkawd lawm. Tab sis hnub no nkawd yog me nyuam ces nkawd haus cawv ces yuav ntag, tsis thov txim li. Tab sis koj ib nyuag hais cais zog ces nkawd thiaj tau tu siab lawm. Ho kuv mas kuv tsis xav tsi, wb ob tug tij na, wb mas, ua koj txiv os, wb mas wb yeej xav tias hnub no wb siab loj loj, siab dav dav mus muaj nej cov niam cov txiv no ne no ces wb mas wb siab dav, tab sis nkawd na, es hnub no twb tuaj rau ntawd neb ho cais no ces, ces qhov no tiag tiag neb phiv os, neb phiv os. Tsuas yog tsis hais ntawm lub nyuag tsheb coj dab tsi ces yeej yog yuav vauv los ua huam nab thiab los mas. Es tau tej tsheb no caij los yeej yog vauv ua huam nab. Tu siab thiab, nyaj nkawd lam tsoo li xwb, lam tsoo rau koj txiv nkawd yuav tsis ua dab tsi. Peb mam ntsiag mus, kuv yog tij, kuv mam ntsiag mus, yog nkawd tias hnub no, yog koj cais ib qho yog tias hnub twg nkawd tseem pib lwm yam tsis ntshai muab kuv, kuv mam hais. Txiv, txiv, lus tsis tham muaj lawm, kuv hais rau koj na. Ntawd, hnub no neb txhaum zog. Yog txiv, lus tham muaj lawm ces kuv tham ib kaug. Lus tham muaj lawm ces koj tias hnub no ces twb muab sib tshab los ces nyaj tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej qus no sawv daws kaj siab lawm. Tab sis koj lub tsheb na txiv na, zoo li tauv huab tauv, hnub twg koj yuav tsum tso lus rau nkawd tias kom nkawd tuaj tsav yeej mus tsav mus thauj nplej thauj dab tsi kav liam nkawd no na. Es koj txhob cais na. Txawm tso lus los lawv yeej tsis tsav li. Loj tsheb me es twb pawg lug qab vas twb tau. Neb sib haum qhov koj. Haum ib lub no, no xaiv.